Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve chaw maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ leh, venˇbaˆ uˉ peunˍ leh suh ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teꞈ tsuhˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh chehˇ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo pfuhˇ suh laˇ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo pfuhˇ suh laˇ leh, shehˆ nyi teˇ nyi yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw chaw teˇ g'aˇ le le, yawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo pfuhˇ suh peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve awˬ bon yawˇ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ htawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh teꞈ tu la leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ.